Колӧ пасйыны, мый кӧръяслысь ыджыдджык воксӧ, йӧрасӧ, позяс видзӧдлыны Мылдін районса Якшаын. Та тулысӧ тані чужис квайт кукань, нӧшта кык дзолюкӧс мездісны Ылыдз ю дорын артмӧм діысь. Муса пемӧсъяс йылысь водзӧ миян сюжетын. Пошли, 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 пошли. Пошли, пошли, пошли. Оз на зумыда, но радпырысь дзолюкъяс восьлалӧны йӧра ферма дорса туй кузя. Болик да Лёлик, вокъяс, мунӧны асланыс вердысьяс, заповедникса уджалысьяс бӧрся. Детинкаяс чужисны май 21-ӧд лунӧ. Мамыс Милка тадз во сайын чужтіс Михейӧс, а ӧні вайис двойняӧс. В этом году отёл. Таво дыр вӧлі вайсян кадыс, куим тӧлысь. Апрель помын заводитчис, юньын помасис. Миян фермаын лоис кык двойня, и ставныс зонкаяс. Да нӧшта миян кык мичаник нывка. Болик ыджыдджык Лёликысь и збойджык. Медводдза лунсянь кутіс зіля тӧдмавны гӧгӧрбокса мир. Лёлик рамджык, но кыкнанныс чуймалӧны мусялӧн зільлун вылӧ. Та ӧти нывкаыс, кодӧс мездісны тулыснас Ылыдз ю вывса ді вылысь. Мамыс сэні чужтӧма, а сэсся мыйлакӧ мунӧма. Ичӧтъяс сы бӧрся мунны эз вермыны, гӧгӧр ва вӧлі. Фермаса уджалысьяс котыртісны быдса спасательнӧй операция. Инспекторъяс йӧра пиянкӧд войнас пыжӧн локтісны Приуральскӧй посёлокӧ, кӧні найӧс вердісны да шонтісны. А мӧд лунас вертолётӧн налы локтісны заповедникса уджалысьяс. Катя да мусялӧн лоис оланін да тӧждлун. Веськалӧ фермаын Светлана Акатьева, дзолюкъясӧс нимтӧ челядьӧн. Что там за война? Вы кого испугались? Дети! А ӧні кутасны неуна вердыштны коръясӧн. Йӧра пиян дышӧдчӧны на. Корӧны, мед киысь вердасны. Гырысьджыкъяс котралӧны да чеччалӧны нин, люкасьӧны. А тайӧ Кузя да Максик. Чужисны вежон сайын сӧмын. Велӧдчӧны восьлавны кузь кокъяснас. Пошли, мой хороший, пойдём, пойдём, давай, держись на ножках. Фермаын чужис ставнас квайт дзолюк. Сьӧкыдджык вӧлі гада йӧралы, олӧма нин мамлы. Вайсис медбӧрын, жар дырйи. Дыр воӧдчис ас садьӧ. А талун сыкӧд да челядьыскӧд ставыс лючки. Регыд фермаын виччысьӧны медводдза гӧсьтъясӧс. Карантин помасяс юнь 17-ӧд лунӧ. Можно посетить маленьких, можно посетить взрослых. Позьӧ видзӧдлыны ичӧтъясӧс, позьӧ верстьӧясӧс. Дзоляясӧс нинӧмӧн вердны оз ков. Видзӧдны, кыдзи юӧны, сёйӧны, позьӧ. Гырысьяслы, а тані найӧ сизимӧн, позьӧ вайны морков, капуста, яблок, галет, нянь, кампет, печенье. Чӧсмасьны йӧра пиян радейтӧны, сёйӧны киысь, найӧ кӧть и ыджыдӧсь, но кань кодь меліӧсь.